Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam tayo, anagpailingad itinagan amaki, anabayag anagbalin nga OFW ijay Saudi, ngam taga-probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan amaki. Iti agdama kat adaak dito'y Pilipinas, tanarigat ti agbiyahe gapo iti pandemic. Ngam nabayaga ki jibalasiw taaw manang, tasipod nagabrodak, namin anon ang nagsubli-subliak. Kabayatan ti pandemic, nasarakak daytoy YouTube channel yo, apakaidram-dramaan ti padas dagiti padak adumdungeg, nang runa dagiti adda iji abroad. Adamot padas ko akayat ko apaidrama manang, sapay lakuma ta maikarimot a mapili, kat sapay lakuma ta makaibati akmat iti adal kadagiti naayat adumdumngeg. Manang, makunak nga da kabailan tinagtaudak a pamilya, tamalaksid a business-minded ti inak, empleyado met ti gobyerno ti amak. Iso asa anak a narigatan iti panagadal ko, ket nakalepasak nga awan ti parikot. Adda nobyak idi, kalugaran mi matlaan, ngam idi na panagadal iti sabali a lugar, nakiasawa matlaeng iti sabali. Tirason na, saan kami kanong agbagay, takayarigak ti langit,
idinto tadagadalaeng gapu ta marigrigat da. Aging gaan na addaanak manan iti nobya. Isu na laeng tanaarte ken suplada no maminsan. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi bisperas ti kalaysami. Apaya kastoy. Inton bigatan ti kasarmikan ni Magda. Ngam kasla nagmaditirik na. Kasla jakayat nga ituloy ti mangikasarkan ko ana. Agtalawak sa langan. Tapno saan na matuloy ti kasar inton bigat. Maki, anak ko. Ha? Anya tararamidam dito eh. Papang, apay nga adda ka dito igit ti kalsada. Itay payasap-sapulan ka, anak. Papang, saan tayo saan nga ituloy ti kalaysa? Nay, apay nga'y anak ko. Iti anya aga po. Kaslag dua-dua nga mina na mangikasar ka ni Magda, papang. Kasla sumkiad mo tendirek na. Nay, apay nga'y. Diyak mo, papang. Basta, saan tayo saan nga ituloy? Maki, anak. Dumngag ka na imbag. Nakasaganan ti amin. Maparpartin tinumano ababoy aparay ti sagana iti kasaryo inton bikat. Isu asaan amabalin asaan nga ituloy ti kalaysa. Masapul amatuloy ti kalaysayo. Agsingsingpot kay Jayan da Magda, anak ko, ah? Mamang, Oh, apay kasta ti langam ngay, Maki. Adda ka di parikot? diyak kumakayat agnad ijay lugar da Magda, mamang. Ha? Ne, apay ngay, anak. Panunutan niyo mata. Siyak ti lalaki. Ngam syakit din ti mapanagnad ijay lugar da. Kasla silang akitaan. Kunak man no nagsaritaan nyo na imbag ti may papan iti day taabanag, anak ko. Kunak no napaglumuan yun. Anak, no nalpasan ti saritaan nyo nga agasawa, masapul ang matungpal no anya tinagtulagan nyo. Narigat no day takit din ti pagapaan nyo adwa. No iso nga alan, agsaga nakakit din. Kat di mo liplipatan dagiti bilin ko ken ka. Nang runa tamapan kayon agnaed nga agasawa iti ayan da katugangam. Nagrigat matandi kastoy. Diyak pulos na padasan tinagtalon. Sipod na danak iti puwot. Ngam dito lugar da Magda. Masapol nagtalonak. Tapno adalang pagbiag mi. Diyak maanong sanday da biag. Sana ka na irwam. Iso ka saritak ni Magda. Nasaysayat pa'y nagabrudak langan. Tayjayan ti pagtrabawak. Dakdakkel pa'y ti suldok. Tanakalpasak mo't iti panagadal ko. Saan kita kastoy ngagmalmalumak lang arudon diti talon. Nagbasit pa iti matagad ko. Apama na makapit kami. Agabrudak langan.
Anya kay Magda. Kumusta kayo iti pamilyam dita apartment nga inabangak dita syudad? Nasayat mo't ano komportable kayo kadananang kentatang mo dita. Pakaragsakak dita na amuak. Ket ti panagadal mo ngay. Kumusta? Nasayat nga Rod. Igawid mo ti agadal tapno makaturpos ka. Di kagdanag tasyak ti makaamoy ti amin. Wen gayam, nagpauitak kada mamangken papangiti. Ni, kaungot nak gapo iti panagpauit ko iti kwarta kada papangken mamang? Ala, wanen. Pasensyakan. Di kagdanag, tasana na maulit. Jakton pauitan, dagiti dadakkel ko. Dayjay ti kang runaan akagurak nga ugali ni Magda manang Emmy. Naimot, takaguranak no pauitak iti kwarta dagiti dadakkel ko. Husto mo't kit di ti rason na nga addaan dagiti dadakkel ko. Kat saan da akasapulan ti kwarta. Ngam talaga ajak magustuhan ti kasjay nga ugali ni Magda. Agasam manang, pinagtuloy ko iti panagadal na. Inyalaak pa'y ida iti apartment apag naedanda kadagiti dadakkel na iti syudad. Gastos ko amin. Ngam kagura nakit din no mangtedak kadagiti dadakkel ko. Uray no kasta, nagano sakmanang. Taadda idin anak mi ken ni Magda. Isu na laeng ta itilaksid ti kinarangay ti biyag nga ipapaay ko ken ni Magda. Nasumok na latta ti naglalaki. Napanagnakak dayta, saan laan na minsan, no dikat namin duapay adaras, anapanagnakak. Iso ati estado mi, nagtinag iti sina. Imbagakan kwa na asustentwak laangan dagiti anak mi, nga uray sa anak asigurado, no siyak ti ama ti may kadwa. Taadda akon ijay Saudi, idi impas ngay na, kat saan ko pa'y akaruprupa. Iti panagsina mi manang, nasumok kumatan tinaginom, agsugal kan agbabae. Kat naimot ko day tanga ugalik, agingga iti panagbakasyon ko dito'y Pilipinas. Ita, saan ka na Bartek? Kasarita ka, Maki, anak ko. Apay, mamang. Saan anasaya at tararamidam? Inom kan babae mo't latan ti ininto na ram. Mamang. Nagbaliw ka mutan, anak ko. Apay gaya kasta ka. Di mo pa yan malagi papasyaran dagiti anak mo ije lugar ti asawam. Mamang, saan kon nga asawa ni Magda? Nagsina kami. Nabayagan. Gapu iti panang lipot na kanya. Maki. Kan may sa anak mo't nagpalpalyamang ipatpatulot iti sustento dagiti ubing. Nga oray sa anak asigurado, no siyak ti ama di buridak. Gapu ta naglalaki mo't ni Magda. Iso asan ko abasol no kastoy man ti jar ko ita, mamang. Basol da dya Magda, gapu talino ko nak. Inalilaw nak da dya babae. Ay, agkonsimisyon ak ni Maki, lakay. Saan lasi ka? Oray siyak.
Nagbaliw mata na namin pinsan ta anak ta. Agasam nga'y, tanong ka sano ti kinasingpot na idibaro. Isumatan ti kinaalas ti ugali na ita. Wan nga rod, tijak kayat, iso ti aramid na ita kadagiti babae. Bakit? Pagayayaman na mo't dagiti babae. Kasla ita, kabayatan ti kadana dito Pilipinas. Uray lado a babae ti agin inagaw ken kuana. Da Fiona ken Jana. Ngam no siyak amay sa bakit. Ni Fiona ti kayat ko para ka ni Maki. Tanasing pa. Uray siya, isumot ti kayat ko. No agsapol iti kasukat ni Magda nga asawa na. Ni Fiona ti pilyag. Tanapaliw kun ti ugali na. Gapoy ti makabulan a panagnaed na dito'y balay. Wen, nalaing pa tumulong. Palaban mo't na siya adyana. Ilaban na kano'y ti pinnatayan ni Maki nga anak ta. Dayta ti ayan ti adat na ita. Ay, nila ang Maki ti makasulbar iti daytoy lakay. Isulaeng. No, nasimpat ni Fiona. Ngam adadyak kahit ngayon naramid na, mama. Ha? Ne, anya ti ba di ngay naramid ni Fiona? Kat no awan mo, tinapaliw mi ni papang mo, idinagdaad dito'y balay ni Fiona. Podno nga awan, mamang. Tasyak lang tinakapaliw, idi siyak tinagnaad iji lugar da. Ha? At ne, anya ngay dayta adi mo magustuhan ka ni Fiona, anak ko. Di na yung baga ti podno kadagiti datakkel na. Inyam amunak iji lugar da, abaro. Saan kat asinay ti asawa? Ha? Day tatagpay so, mamang. Iso adyak mo't lakayat ni Fiona. Nga oray ko nayo akayat yung iso ti isukat ko ken ni Magda. Ay, awanan lakay. Nagsinamot laang damaaki kan Fiona. Kasano, ket iti isasangpot da dyan na. Inapa na ni Fiona. Naturay mo't na Jana. Awan kabuteng na. Nakasagana makipinatay para ka ni Maki nga anak ta. Day ta tinangatiwan na ka ni Fiona. Ta ni Fiona, simuko adagos. Di na kanong aming kayat ti gulo. Uray asino mat ngamin lakay. Uray siyak mat Lumiklikak laangan, ngamti kanayo nakit din ang makiap-apa, gapu iti lalaki. Tirigat na. Kaslawan ang yaman na kan ni Maki, dagiti mapaspasama. Day tangarod kat, iso akas itin ako nakidin. Nila ang Maki ti makaurnos iti amin ang mapaspasamak ita iti biyag na. Iso laang, kat awanan ti sabali. Iti ababa asarita manang Emmy, ni Jana tinagbaligi anakidan na kanyak. Ididamo, mayat pa'y ti panagdan nami ka ni Jana. Nang runa tanangampun kami pa'y iti imbilang mga anak, nga impasurot pa'y ni Jana iti apilyedok. Ngam idi nagangay, rimwar ti pudno nga ugali na. Naturay, pudno a loyal, tamariknak nga ay ayatan nak. Ngam bastos, ta ultimo dagiti naganak ko,
kat kabailan na apagsasawan. Ti kayat na pay kat maipanagan ken kuana ti amin a pundarmi. Taamangan kanuno agawon ni Magda aligal nga asawak. Tapno awan laeng tiriri. Jakon nagtagtagari manang Emmy. Maki, kunak man no asikaswamon ti annulment yu iti asawam. Kasano nga agkalay sa tangay, no saan ama anal ti kalay sayo iti dadya ang Magda. Awan nga ron ti panahon ko ang mga sikaso dyan Amo mo tama kumikumak. Anya ka mutten, maasikasom dayjay no kayat mo. Ngam no di mo kayat, talaga nga awan ti mapasama. Anya kumaga po ajak kayat. Kayat ko ngam awan nga ron ti panahon ko. Amo mo't nagsubli-subli aki di abroad. Day nga ta talaga ti rason? Wano, ay ayatampay laang ni Magda nga asawa. Mabalin ka di dyan Diyak kayatan na pagsaritaan pa iti may papaniti da dyan manangal lilaw a babae. Diyak ay ayatan ni Magda. Iso adjakon kayat a pagsaritaan. Jana, ayan mo ka di. Jana. Apay ayab! Ayab ka lang nga ayab. Anyat masapol mo aya. Makapasuron mo tikastoy. Payawat ko lang ko matiagas at... Ay apo, para day talaang di mo pa'y maaramid mat. At dalang arudan di taabay mo. Gaw ata mo di taatad dapay ar-aramida. Anya ayatar aramidam. Basta, adas asikaswak. Istorbo ka. Na yan. Nagalasan to ugali ni Jana. Dinakman lang mo nga asikaswan. Idin to tamo na lang arudan na masakitak. Na yan ni Jana. Tilatan mat-mat gadak na abrodak tinapatagkan ko na. Ngam dinakman lang mo nga asikaswan no kastoy amasakitak. Anya, nakisinakan ka ni Jana kunam? Wen mamang. Ne, apa yan maki? Anyat na pasamak. Mano atawan mo't anak din na kayo. Nangampun kayo pa itimbilang yung anak. Jakon maanusan te ugali ni Jana mamang. Natangsit. Bastos, taoray da kayo kung ipapangkat kabailan na pagsasawan. Kang runaan ti amin. Dagiti lang material abana ga maitad ko kenkwana tinapatag. Anak ko. Amoyo dayta mamang. Taamin na sanik ko na ipundarmi. Naipanagan kenkwana. Dayta nga rudkat. Kat, kasanon dagiti sa nikwayo asikamot amin tinangipundar. Material la abana dagijay mamang. Kukuha na lang no iso ti kayat na. Basta tinapatag ita, nagsina kamin. Anya nga rod ti planom. Kasi ti sigod mamang. Agabrodak mutlaan. Manggedak ija abroad. Kumusta kayo, mamang? Kailiw kayo na yan. Nasaya at lata anak ko. Apay adi ka man la imbaga nga agawid kagaya man. Kaya't kayo nga minasorpresaan, mamang.
Ni Papangay? Ay na, amo matan ti trabaho ni papang mo. Empleyado ti gobyerno, iso nga awan dito'y balay. Ada ijay trabaho na. Sa bagay. Oh, kumusta kayo ngay, mamang? Nasaya at latamot, anak. Sika ti rumbang ako mustaak. Nasaya at mamang. Kat, amoyo, nakaragrag saka. Nadlaw ko garod. Kan, saan laday ta tinadlaw ko, Maki? Ha? Anya pa, mamang? Madlaw ko asaan kan anasabrak nga agsasao. Nagsublin day disigod asika, anak ko. Day dinasingpet, kan managraam amaki nga anak mi kan ni papang mo. Pasensyaan dakla kumaidin, mamang. Nagbalinak la na sabrak idi. Gapo kadagiti naglabasak. Ngamita, nasaraka kong tibagik. Ket naamiris ko dagiti madian aramid ko. Idi kang itingitan dagiti saan anasaya tapas pasamak iti biyag ko. Maki, anak ko. Ket ni Ashley ti makagapo, mamang. Ha? Ashley? Sino nga Ashley, anak ko? Tinobiyak, mamang. Di kayag danag. Tamam-amuyumot lang ni Ashley. Tinobyak ka ng tulong kanyak. Tapno masarakak ti bagik. Kan maisublik ti sigod asyak. Sigudan ang nagbalin anobyak ni Ashley manang Emmy. Ngam nagsina kami idi, gapumatlaan ka ni Jana. Kat iti panagkurus manan ti dalan mi, narignak at talaga nga ison ti para kanyak. Nasingpet kan naemman ni Ashley. Kat may samatlaang nga OFW akas kanyak. Iti agdamamanang, makunak nga stable kamin ka ni Ashley. Kat mangrugi kamin amang bukal iti pamilyami. Adamutan anak ni Magda nga asawak iti sabali a lalaki. Iso a plano kon nga asikaswan ti annulment mi, tapno maikasar ko ni Ashley. Nakiasawa mutan iti sabali ni Jana. Iso a mamatiak nga agbalinan a naulimot ti biyag ko, iti den na ti ayayatek. Kas iti nakunakon iti damo apasat ti surat ko manang, iti agdama ket addaak dito'y Pilipinas amang isimsimpa kadagiti rumbang nga asikaswag. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Maki. Pagayam amaki, agyaman akmatkan ka iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Nasalimuot tinagbalin apadas mo pagayam ko. Tanagdalan kapay iti adu a panubok, sakbay anasarakam ti talaga aparakan ka. Makunak a talaga nga awanan ti lapad kadagiti plano yo ka ni Ashley. Takas iti nakunamon, addan sa bali a pamilya ti sigod nga asawam. Kat nakiasawa moten iti sabali ni Jana, anagbalin a partner mo. Tilaangan ipalagip ko kan kapagayam ko, kat ti obligasyon mo kadagiti anak mo, itiim mo na nga asawam. Tanarigat met, no baybay amlat ta idan. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, nagla